Maður leiksins í dag í sýri á tunnelsýri á IPVF, Arna Sif Ásgrímsdóttir og mark að auki. Þetta var vel gert í dag. Já, þetta var fínt, mikilvæg þrjú stig. Þetta var erfitt, völlurinn var mjög blautur og IPVF mjög gott lið og svona leikir. Þetta oft bara einmitt föst leikatri sem geta skilja liðina sem að gera í dag. Þannig að við erum bara gífulega sáttar við þessi þrjú stig. Þetta náttúrulega svo komið fram, þetta fjórði leikurinn sem að fjórða sinn sé liðið mætast í sumar og þeir eru búin að vinna alla, en í dag gáðu það ykkur góða leik. Já, þær byrjuðu sérstaklega fyrir áleik, þær byrjuðu af miklum krafti og voru að pressa mjög stíft sem að gerði okkur að erfitt fyrir að spila úr vörninni sérstaklega þess að völlum svona blautur, en og IPVF bara með hörkuleið og þær eru ekki á þeim stað sem þær eiga að vera og vilja vera, þannig að við vissum að þetta gríðarlega erfiður leikur. Þú eins og kom fram upp að þú áttir frábær leik og valið maður leiksins þannig að þú lítur sjálfa að vera sátt við eigið framlag. Já, já, það alltaf gaman að skora og ég elska að halda hreinu og hérna, þannig að ég bara jú, sátt við mitt þótt maður geti alltaf gert betur. Svo fekk hún Stefani Markmaður að nýju markmaður okkar að spreita sig hún átti bara fína innkomu. Já, hún gríðarlega góður fótboltamaður, ekki bara markmaður, hún ógeðslega góð í fótunum sem að eins og við sáum í dag, hún var svona, maður hefur ekki séð þetta oft og ég viðkenni að ég var stundum stressið þegar hún byrjaði, en hún ótrúlega góð og spilaði mjög vel í dag. En stressið þið færið svona þegar leið á leikinn? Já, já, þetta var svona, við rættum myndi hálfleika, þetta væri, við erum kannski ekki vanar þessu og sérstaklega svona blýtum velli að vera eitthvað einhverjum krúsidúlum hana aftar, sko, og hún skildi það vel og gerði vel í, hérna, bara mjög vel í sem leik. Arna, nú bara einn leikur eftir fyrir meistaradeilda keppnina, það að segja forkeppna, það KR strax eftir helgi, Bojana Basic, það verður eitthvað. Já, þetta verða allt ógeðslega erfið leikir, bara þangað til að mótið búi. Og KR með gott lið og þær eru í bullandi botnbaráttu og þurfa á þeim stigum að halda, þannig að við fáum gríðarlega erfiðan leik á miðvikudaginn og við erum bara fögnum að þessi í dag og byrjum að undirbúka strax á morgun. En lið sem eru á botnum, það þarf líka að vinna þau? Algjörlega og það oft bara eiginlega erfiðar í leikinnar þegar það mega helst ekki tapa. Því þá verður bara í vandræðum, þannig að það koma örugglega alveg snar klikkaðir í þannleik, sko. Þannig að það verður hörkuleikur. Og þið væntanlega líka með þetta það að þið megið ekki tapa. Þetta rosalega barátta milli Þór KR og Breiðabliks núna. Já, við förum taplausar gegnum þetta sumar. Ég veit það alveg og við hérna og erum búin að ræða það að við ætlum ekki að tapa nefnum leik. Þannig að við höldum okkur bara við það markmið og við sjáum svo hverju það skilur okkur í september. Ég rosalega trúa að þú eftir að standa við stóruðan. Yeah. Heyrðu, gangi ekki vel í komandi verkefnum. Já, takk fyrir það.